Ҫанталӑк улшӑннӑ вӑхӑтра е йывӑр ӗҫҫи тапхӑрӗнче чылайӑшӗ сыпӑсем ыратнипе асапланать. Сывлӑха лайӑхлатма «Эламед» пӗрлешӳ кӑларакан магнит терапи аппарачӗсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен усӑлӑхне чылайӑшӗ тӗрӗслесе пӑхма ӗлкӗрнӗ. Валентина Гурьевна мӗн ӗмӗр тӑршшӗпе заводра ӗҫленӗ. Юлашки вӑхӑтра уйрӑмах сыпӑсем тӗнни, ҫывӑрса кайни нушалантарать ӑна. Тухтӑрсем тивӗҫлӗ канури кинемее магнитпа сипленме сӗннӗ. Мана вӑл питӗ помогать турӗ вара. Эпӗ унпа лечиться тунӑ майӑн ал-урасем ҫывӑрма пӑрахрӗҫ. Хама хам лайӑх туйма пуҫларӑм. Ҫурма лечить турӑмӑр ӗнтӗ. Вот хам шухӑшпа халь куҫа лечить тума шухӑш пур. Тавтапуҫ пирӗн врачсене. Мӗнпе танлаштармалла ӗнтӗ? Вӑл унта ҫут ҫанталӑкра ҫын пек калатпӑр, например, юхан шыв та хӑйӗн ҫырмине питех ялан юхса тӑнӑ пирки тасатса тӑрать. Ҫавӑн пекех пирӗн организмра та ҫак магнит аппарачӗ вот юн тымарсене хускатса пӗтӗм ыратакансене ирттерет, шыҫӑ вырӑнсене ҫавӑн пек ӗнтӗ ирттерсе ярать и пулӑшать пӗтӗм организмри клеткӑсене тӑранма пулӑшать. Алмак пӗрре аппарат артритпа артроза та, ытти чирсене те ирттерме пулӑшать. Унпа ӗҫлеме питӗ меллӗ. Ыратакан вырӑнта 20 минут тытмалла. Магнит туртӑмӗ ӳт шыҫҫине тумтир урлах сыватма пултарать. Паян магнит аппарачӗсем чылай сыватмӑшри физиотерапи уйрӑмӗнче пур. Мана врачсем ҫак аппаратпа лечить тума пуҫларӗҫ. Мана пит кӑмӑла карӗ вӑл. Ҫавӑнпа шутлатӑп, килте те ҫак аппарата илсе кунта ҫӳремесӗрех сиплеме пулать тесе. Магнитӑн асамлӑ вӑйне вара кашниех хӑй ҫинче тӗрӗслесе пӑхма пултарать. Шупашкарти медтехника лавккара специалистсенчен консультаци илнисӗр пуҫне магнит аппаратне туянма та пулать.